les amis, on se retrouve pour une nouvelle vidéo de slime. Bon, comme vous avez lu dans le titre, je vais vous expliquer comment rattraper un slime licorne. Bon, moi c'est un licorne. En fait, j'avais mis un... Celui-là, il est tout dur. C'est que hier, j'avais mis un slime bleu que j'avais fait avec ma cousine Chayana. Sinon, je vais vous mettre en description... N'hésitez pas à vous abonner à la chaîne de ma cousine, c'est l'atelier Miss Créatif, comme la mienne. Voilà. Bon, bien sûr, pour ça, on aura besoin d'un slime et une bassine, enfin quelque chose, avec de l'eau bouillante. Vous voyez la fumée là? Et si vous entendez du bruit derrière, bah, c'est parce qu'en fait, il y a la télé. Attendez, je vais fermer la porte. Voilà. Et là, bah, tout simplement, même le slime qui n'est pas raté, attendez, je vais essayer de vous faire montrer. On va le mettre dedans. Ouh, c'est bouillant. Bon, attendez, je vais vous faire montrer parce que là, vous voyez rien. Comme ceci, c'est bien de l'eau. Oh, ça brûle.